Au ke whamalulu o foi. O le kalsanga ala le nganga whamaulalo. Ia. Wa iel fufuanga ALATAUA. Singa lua se konge, se o maku liwange, e whainkale fil maole, le ao le malo. Ia mai malu le whainga malo ku ko kasi o Samoa, pe a kala whaingai malo whinga. Ia lo ia. Ia whapeu o kan leu kako wā, whainga iai. Whawhkai lo whai vo pule malo whai vo whalalo. La le kukulo ase ka awhi o le mangu kako kaimi. We leo ka whinga whapea. Ia lo mai ala ufionga le ao mo malu le malo. Se kau whai aku whasinga ma ALATAUA. Le ase meo mo whai kawanga whai kawangi ai. O le whakamalile o la whawaku le ao mo malu le malo kuko kasi o Samoa. Alo whaftai, kai wharolo. Kau kwaku suinga ma le vala lea. Ia nā mai mo mai Samoa I whaalolonga foi ala ALATAUA ia wā foi le ao malu o le malo tutotasi o Samoa le fionga le Tuiātaga tupua tamsisef ia iona te unga whātupu ma te unga whātamali ia wā foi le nei aso wa maualunga ia pe foi ona fonga mai foi le stemi o tona iatu le fonga o le aso ia vailua nofa vailua ia lea sa whai mea alofa iai ia le tatou malo I le au whawhiawhia fo I mai le ALATAUA ia e mola lato pasi se fast food wafi ia le lai mai tau atu ia le wanga I le fwe le ALATAUA ia na te unga whātupu ma te unga whātamari ia wā le au malu le malo ia ma le loa loa le whainga malo I Samoa nei. Tuilangi le mai tau atu le mai ai o le tūlanga fo whalolonga le ALATAUA na so mai lo ia ma le awhioanga fo I o asu ia mai fo ia I le malo Amerika Samoa. Ia o aso a whape nei whatoa wa ai ai to I ngā tonga whapea la popo a te tele whape nei ia ona o le nganga lava ina ia sao mauri ma matango fier fa moi moi. Ke kusi le moria kwaile ko fa le ao le malo kasi le Afrika la Amerika. Kai na malo. Ela wa fionga le palmia. Malo koa, malo kawivi, malo fingau. Whakamali le whaingalo fionga le palmia. Ai. Kai wharolo. Kai le whaia kai. Kau si malo. Kau kwaku le suinga malwala. Ko waku le lau kau mafi. Ia le fo ua whaloalo foi le fioanga. Tu malo le ALATAUA I le fionga le pandemia ia. I lana whātamali I pe ona mai moa ma silsila mai ai. Alor keu. Kai whalolo. Ia o whaalolonga lava asio tatou atunu ia Samoa ia I aso mawalunga maso tele whapene ia e vai ai lava ia na whaalolonga masani nei ia la ia na te unga whatupu ma te unga whatamari. Nisi ane o vaenga o le anga nuu a tuilangi e whaingatate leo na tāwhia ia e whai fōi o tūlanga fōi e pei o nā tāpena ma manu fōi le teimi. Ia tūlanga o le anga nuu e le mwhaingtau whia tūlanga I o le anga nuu. Ia sao le e o le e le mwhai o na tau whia langa o le tāanga nuu leo lo tā sapi ai. Ma o le anga nuu fōi le ese mai ai lava sa mona lua mai isia tunu o Pacific. Lea lava lo whaatino lava I aso te tele whape nei, ia lea laua mai tawina fo I pe ona mai moa mai ele tatu atu I whaalolonga fo I a le ALATAUA. Ia tusai fo I ma le ao malo, ia mai se fo I le pandemia, pe ona mai tawina le te tele fo I o le malo, I o au afa wa tāla, ia ona le nganga lava ina ia mata mofia ina le ia le aso. Le fo o mai tawatu ia le fo whaaloalo fo ia le tū malo I la fionga I le kovana Amerika Samoa ia upu ai masani ai a manu la vai fale manu I fafu le fo I wa whaaloalo fo I tūsai fo I le su mai o le kovana
Alo le keu. Ko ngale palpalel fa kamali la ofiong al konsil fa nga malo kuila mongo. Ai fa ya kai. Ko fale. Au fa la le. Le ole le la fa alo ma la fa ko. Tausking. Sikari kan. Ole afele moria kweli ko fa ko bangal malo Amerika Samoa. Malo le au malos. Tai fa ya tai. Ia toi whaatalo whātul tātou atunu i le mai mōma le whaafonga mai le tautua nei a lau whale televisio le TV le aso do o whaatau no nei a tūlanga o whalolonga le tūmalo le ALATAUA. Ia a wa fo i le lātou sao ia mō le nei fo i whamoe moe e pei o na iai. Ia nga whaika o le fonga o le aso a kai komiki foi al fa foi alingi aso mal fa moe moe fa kai mo nga luenga le whaingofie o lau lima se lau Amerika lea. Alo le pule. Ia na fo mai tau atu fai fon me alofa le fionga i le fonga la o le fono le fionga lau liol maletoa ia ele ngata fo i lea ia o le fonga le aso o le whetalainga ia vai lua i tai lima se lau tala Amerika ia mana ia lafo ala wari ia wa maua ni vaenga le aso. Moni lava Wa o le falkua o le mako fonga whakalai. O le kuia kua wha ngofo. Lima se lau le whainka le whia lo fonga kuia kua wha ngofo. Kai. Alo le keu, alo le au malos. Tai fa lalo. Masalo se makaki a fou le kalu soi fole la langi. Lo ye kama fanga o le ango mangama kulo o wao. O fa e inga le palmengi Samoa sifu. O alo ka beubeu. O le alo ka wanguma a mikuanga i mangango. A o le kama makau i ala kaua. O lau mea lo falea e lima se lau ka la Amerika. Kai lau keu, lau fa lalo. Kai lo si ain. o se tasi lea o tamā fo'i e pei ana fongaina fo'i le fonga le ALATAUA. Na vea fo'i ma pule o le whale television nei o le KVC KTV. Ia le fonga fo'i ia tāweweu. A o geilona suafa tau le lea ia fuli tāweweu. Ia a lewa mai tau atu le wai nei tono le palemeni po le moni lea tuila. Ia sao lei o tāweweu le sa tūlai mai le palota lai titi no mai ai le palota tele le sa tūlai mai ai ia le sui o le tūmaro le sunga ia la ia sa Swartz ia pita iane ia onisi fo tūlanga fo i tau whamsinonga ia lea sa whale o ngaina lea la sa ave ino le fioanga o whaliwha ia tāweweu i le whainga palota le titi lea ia mawhaamanuia mai ai loa i le whainga palota lea lau atulai mai nei e whai matofi o le ana maa i sa sae tene Ua whae ina fo i nei e peo na Fatus Teno Sola. Ua loa fo i tausanga o vea ma pule sili o le whale television nei o KVC KTV. Ia le fo i alo fo i o le atino. A le fo ua whae ina fo i nei. Ia o le o langa tautua. Ia sao lei o le ala lava pule tautua ia tonu le fo sa whamanuia fo i tusai fo i ma le pulenga le KVC ke ia le fo ave fo i ma fai pule fo i o le mautafono Samoa ia tonu lava i te re fo i sona sao fo i tusai fo i o teimo toi o soi fuanga dene fo i o langa lo tato iai o ngo pelenga o malo o lo whaea kai whakukumu ele akua uku pupuinga ele ko whama le whaukanga ka ko ko filo ai sa so manguia le fiat ke